Afgan tak menyangka jika Lesti Kejora sebagus ini nyanyikan lagu yang berjudul Jauh Dari Sempurna milik suaminya sendiri, Rizky Billar. Menurut Afgan, Lesti Kejora cukup berhasil bawakan single Jauh Dari Sempurna, meskipun lagu tersebut bergenre pop mellow. Padahal, sebagaimana yang diketahui, wanita yang akrab disapa dengan nama panggilan Dede tersebut, merupakan penyanyi yang berlatar belakang genre dangdut. Namun, dengan skill yang ia miliki, Lesti Kejora juga cukup lihai dalam membawakan lagu genre musik lain. Salah satu buktinya adalah kesuksesan Lesti Kejora mengcover lagu Jauh Dari Sempurna, dengan genre yang berbeda dengan irama dangdut. Keahlian Lesti Kejora dalam bermusik, memang tak perlu diragukan lagi. Selain pernah menjuarai beberapa ajang dangdut Indosiar, ibunda dari Muhammad Leslar Al-Fatih Billar tersebut, juga sudah banyak menerima penghargaan bergengsi di tanah air, berkat kemampuan dan kepopuleran yang ia miliki. Maka tak ayal, jika sang jebolan terbaik Indosiar tersebut, juga cukup modal untuk membawakan lagu yang bergenre selain dangdut, seperti pop, slow rock, rock, sinden maupun lainnya. Namun, single yang baru saja dicover oleh Lesti Kejora, Jauh Dari Sempurna, benar-benar memikat hati mantan pacar Rosa itu, Afgan. Seperti yang diketahui, Lesti Kejora baru saja merilis single cover terbarunya yang berjudul Jauh Dari Sempurna yang dipopulerkan oleh Rizky Billar. Lagu tersebut dipublikasi lewat channel YouTube terbaru Leslar, yang diberi nama Leslar Record. Dalam video cover tersebut, Lesti Kejora terlihat begitu mendalami dan menghayati setiap bait yang dilantunkannya. Tak heran, jika banyak penonton yang melihat video itu merasa terhipnotis dengan penghayatan Lesti Kejora saat menyanyikan lagu tersebut. Hal itu terpantau dari berbagai komentar yang ditinggalkan oleh banyak netizen, menanggapi single cover yang dibawakan Lesti Kejora Jauh Dari Sempurna tersebut. Setelah merilis single itu secara resmi di kanal YouTube Leslar Record, berbagai untaian pujian dan sanjungan turut dilayangkan oleh banyak netizen tanah air kepada Lesti Kejora. Tak sedikit dari warganet secara belak-belakan mengatakan bahwa mereka begitu bangga dengan Lesti Kejora. Hal tersebut diutarakan oleh banyak netizen lewat komentar di media sosial, baik itu di Instagram, TikTok, Facebook, YouTube maupun media sosial lainnya. Tak hanya dari kalangan masyarakat biasa saja, bahkan sederet artis dan penyanyi top Indonesia juga ikut memuji keberhasilan Lesti Kejora dalam menyanyikan single terbaru suaminya itu, Jauh Dari Sempurna. Selain dari itu, usai merilis lagu tersebut, tak sedikit dari rakyat Indonesia yang meminta pada Lesti Kejora agar kedepannya semakin banyak mengcover single-single dari penyanyi lain.